Mij wordt de spanning veel te hoog als ik zie hoe Ruben met zijn grote neus in het scherm duwt. Hey. Dan wurdt de spanning my te heech. Ik sit helemaal op m'n droom. Een trui. Een foto maken. Een trui. Ja, Robert nog. Jacqueline. Hallo. Ik ben Hoekie en ik kom uit Heemstede en ik heb net een woordenboek gekocht. Dat ik het Fries kan verstaan en vloeiend kan spreken. Nou, we kennen het gewoon in het West-Fries Ja, dat ken ik. En ik ken het in het Maar wanneer wordt voor jou de spanning hoog? Nou, als het te vol is in die stegen, dan Is dat- dan is het een beetje steu, te in die heet. steun. Een beetje Dus te de droog. dwars is Dan druk wordt het te geworden. heus. Ja, veel, veel is te droog. Ja. Heeg is safol, maar wel mooi.